Dulahu. Ta pake-pake tasi bo wolo? Ta pake-pake tasi ngoyi-ngoyi. Pake tasi tita? Te Ajus ta to talaga. Tita? Te Ajus ta to talaga, boyito olama bade-bade pipatiyo. Ite podamanga mola suara. Ilontongamu kadera moputi'a moisoma da'a. Kadera moputi'a moisoma da'a? Ma wololo? Hah? Moputi'a moisoma da'a. Ma wololo? Ilontongamu to kadera tiyo, bohuloto kadera waja biledahe matu biledahe wale mama. Mari ta monikata bae mopunika lo ta to mongobuwa ami. Nde podada mola suara bolo. Nde wulatipo. Pomilehe mola teto. Nde ja lontonga televisi botiya anu bo ja lontonga televisi mole mo tomatulo dahu bilede ma tomatulo motulo dawa. Mongola ya, mongola. Mongola mokaraja wolo, perumahan. Perumahan totonu? Demola. Longa de'u ti poli lontonga, longa de'u ti lontonga. Nomor 3 kali 3. Nomor 3 kali 3? Perumahan wolo uwito? Ajia Permai. Oh ya, bolo babulo. Ajia Permai, berarti Ajia Permai, Ajia Permai, aku bisa lah. Mana-mana ke nana antena televisi uti. Hah? Nana antena lo televisi. Nana antena televisi? Oh. Ma wolo pole uti? Poputar televisi wadiya ta manyanyi. Oh, ilongola? Ada mata manyanyi mongobuwa te penyanyi to orjen. Oh. Mayidu to televisi bo manyanyi to orjen. Ah, bo suara nene ta boyito, suara Nene Gosa. Dia penyanyi molo lolo. Nene Gosa itu loh. Nene Gosa baya capa ya maya Gosa baya capa maya baya jung cang pica ya gigi yope oke yang jahu ui oi lumayo cai maya kulini wow yangge. Madidu olangge. Madidu olo? Madidu olangge. Mai tulu tolem. Tulu tolem. Pongola? Lu mai talo. Hulo ma'o dito alihu jahuwa. Pobuwa mola uwe timola boyito, mola timola boyito. Wolo? Timola bandayo, timola boyito. Mantayo, de, longola uti de uti lontongayi o. Wali mailate. Mailate. Pata? Ya, kartu KTP. Hah? Ya, kartu KTP, pata menurut kartu KTP. Oh, ja kartu KTP. Ya, kartu penduduk, Pak. Pata ilate. Ilate mato. Pilotowuliliyo mayi ilate. Karena ja KTP. Iya, KTP. Ja ilomata ilate. Allah. Ilate mato kartu KTP, ilate mato kartu KTP. Patadu ngodutuwa to, kartu KTP ulah. Jadi ja ilomata ilate. Bo dia, bo ja pilotu mata, tanda tangan. Tanda tangan anu wolo tanda tangan. Yang di belakang ke sana, Yo. Apa?